Is mise Shona Masson agus tha mise ag obair airson Ceòlas ann an Uibhist agus an dreuchd a th' agamsa, 's e Oifigear Foghlam Gàidhlig, agus bidh mise ag obair anns a' chumantas leis na clasaichean Gàidhlig againn. Bidh sinne ag obair le measgachadh de dhaoine aig diofar aoisean. An sgoil shamhraidh, mar as trice, 's e sin inbhich agus cuideachd deugairean. Tha clasaichean ann airson òigridh a thaobh na fìdhleadh agus a thaobh a' phìob, agus na clasaichean eile 's ann do dh'inbhich a tha iad. Na clasaichean Gàidhlig againne, 's ann do dh'inbhich a tha iad sin cuideachd. Ach tha pròiseact no dhà againn airson òigridh, mar eisimpleir, well, Corragan Cheòlmhor, bidh sinne a' toirt seachad leasanan fìdhleadh, leasanan piàna agus bogsa-putain cuideachd airson òigridh ann an Uibhist. Agus cuideachd tha sinne ag obair le diofar bhuidhnean agus uaireannan a' lorg pròiseactan do dh'òigridh. Mar sin tha sinn ag obair le tòrr dhiofar dhaoine bho òg gu sean. Tha Ceòlas ag obair ann an Uibhist, gu sònraichte Uibhist a Deas, ach tha sinne gu mòr dìreach a' feuchainn ri cur ri inbhe na Gàidhlig gu h-ionadail an seo, ach cuideachd gum bi daoine a' faighinn cothrom thighinn dhan a' choimhearsnachd agus a dhol an lùib gnothaichean ann an Uibhist. An-dràsta tha còignear againn ag obair do Cheòlas, tha ceathrar againn làn-ùine agus cuideigin eile dìreach pàirt-ùine ag obair air na meadhanan sòisealta againn. Mar sin sgioba an ìre mhath beag, ach tha sinn cuideachd stèidhichte anns an togalach ùr againn ann an Cnoc Soilleir a-nis, mar sin tha tòrr phlanaichean againn agus tha sinn a' dèanamh gu leòr agus a' coimhead ri barrachd is barrachd a dhèanamh. 'S ann mu dheidhinn cànan, cultar agus coimhearsnachd chànain a tha na h-amasan aig Ceòlas air fad. Tha sinn airson Gàidhlig agus ceòl is òrain is cultar na Gàidhlig a bhrosnachadh ann an seo, ann an Uibhist, ach cuideachd am measg a' mhòr-shluaigh, am measg a h-uile duine anns an dùthaich agus gu h-eadar-nàiseanta cuideachd. Bidh sinn gu mòr a' coimhead ri bhith a' cumail suas ceanglaichean le daoine ann an Alba Nuadh, agus tha sin a' tighinn a h-uile bliadhna airson pàirt a ghabhail anns an sgoil shamhraidh. Bidh daoine, luchd-teagaisg againne à Alba Nuadh, agus tha sin dìreach a' cur ri na ceanglaichean eadar an dà dhùthaich agus an dà choimhearsnachd. Well, 's e aon choimhearsnachd a th' againn really a th' annainn. So sin na phàirt mhòr dhen a tha sinn a' dèanamh. Ach cuideachd dìreach a' cruthachadh cothroman do dhaoine anns an sgìre seo agus toirt obair do dhaoine, ach cuideachd dìreach gum faic a' choimhearsnachd math an leasachadh sin agus gum bi daoine a' tighinn a dh'Uibhist agus a' cur ri economy na sgìre agus a' dèanamh cheanglaichean dìreach le daoine an seo agus toirt air adhart na sgilean cànain aca agus ag ionnsachadh barrachd mu dheidhinn an cultar aca fhèin agus an cultar a th' againne ann an Uibhist. Chanainn-sa an rud as cudromaiche mu dheidhinn a' Ghàidhlig dìreach na tha a' tighinn leis a' chànan, an cultar a tha sin agus na tha dìreach na tha air a bhith a' tachairt roimhe 's an eachdraidh againn, 's gu bheil e dìreach ag innse dhuinn cò às a tha sinn 's cò sinn, ach cuideachd gu bheil tòrr a' tachairt agus a' coimhead air adhart agus ri pròiseactan ùra agus leasachaidhean ùra, dìreach gun urrainn dhan a' Ghàidhlig a bhith na phàirt mhòr dhen sin, dìreach a' dol air adhart agus a bhith a' cumail suas leis an eachdraidh is leis an cultar, ach ga thoirt còmhla rinn fhad 's a tha sinn a' gluasad air adhart agus a' faicinn rudan ùra a' tachairt cuideachd. Uill, 's e àm annasach a th' ann, tha sinn a' tighinn a-mach à Covid, mar sin tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' toirt dhùbhlain do mhòran, dìreach bho thaobh a bhith a' tòiseachadh a-rithist air rudan a bhith a' tachairt agus daoine a' faighinn a-mach gu rudan a-rithist, 's e dùbhlan a tha sin. Tha cosgaisean ag èirigh agus cuideachd tha maoineachadh na dhùbhlan, agus mar sin tha sinne dìreach a' feuchainn ri dèanamh cinnteach gu bheil cothroman aig daoine a thighinn gu rudan agus gun urrainn do dhaoine pàirt a ghabhail agus nach bi uallach orrasan bho thaobh cosg sin. Feumaidh sinn a bhith gu math mothachail dìreach gum bi cothroman gu leòr aig daoine. Ach chanainn-sa 's e dìreach an-dràsta a bhith caran a' faighinn air ais dhan àbhaist, tha sinn uile a' feuchainn air sin an-dràsta agus tha e soirbheachail leinn, chanainn, gu ìre is tha sinn dìreach a' feuchainn 's a' feuchainn gun tòisich daoine a-rithist a thighinn a-mach gu cuirmean no gu clasaichean. Ach cuideachd gun cùm sinn suas leis na daoine a tha sinn air coinneachadh air loidhne tron a' phandemic. Tha sinn ag iarraidh iad sin a thoirt caran còmhla rinn ach cuideachd a bhith a' dol air ais gu barrachd a bhith a' tachairt oighreachd cuideachd. Ach tha dùbhlan an cois sin, dìreach le mar a tha na beagan bhliadhnaichean mu dheireadh air a bhith dhan a h-uile duine. Uill, chanainn dìreach mar a tha an sgoil shamhraidh againn air a bhith a' tighinn air adhart agus caran na h-àireamhan a' dol suas agus barrachd dhaoine a' sealltainn às na cùrsaichean 's na clasaichean. An t-àite far a bheil sinn an-dràsta, Cnoc Soilleir, an togalach a-nis a bhith ann agus a bhith a' chiad phàirt dheth a bhith air fhosgladh agus gu bheil sinn a' coimhead air an dàrna ìre dheth. 'S e rud uabhasach fhèin mòr a tha sin, a tha san togalach airson a' choimhearsnachd an seo, agus fiù 's do Cheòlas mar-thà, sinn dìreach air a bhith a-staigh às an àite airson beagan mhìosan, ach tha e dìreach a' toirt goireas dhuinne a tha air leth agus faodaidh sinn barrachd is barrachd a dhèanamh a-nis leis a seo. Agus tha mi an dòchas gum faic a' choimhearsnachd buannachdan a tha leis sin, ach cuideachd gun tig daoine a thadhal oirnn, tha àite gu math snog, gu math soilleir is blàth againn a-nis agus faodaidh daoine a thighinn 's pàirt a ghabhail, 's chanainn gur e, bhon a h-uile duine air a bhith leis sin thairis air mòran bhliadhnaichean, gur e rud dìreach uabhasach mòr a tha sin, gu bheil e a-nis ann. Yeah, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Cnoc Soilleir mar thogalach uabhasach cudromach, tha e cho math do Cheòlas agus dhan a' cholaiste, do UHI, gu bheil dìreach dachaigh againn anns a' choimhearsnachd, dachaigh far am faod daoine thighinn a-staigh. Bha oifisean againn roimhe is bhiodh daoine a' tadhal oirnn, ach gum bi fios aig daoine, you know, sin far a bheil an sgoil shamhraidh, sin far a bheil Ceòlas agus gum bi iomadach tachartas ann. Cha robh àite mar sin againne roimhe, agus mar sin bho thaobh na clasaichean 's na seòrsa tachartasan a dh'fhaodas sinne a ruith agus a bhith toirt cuireadh do dhaoine eile cuideachd a thighinn na lùib agus a bhith a' dèanamh co-phàirteachas còmhla rinn air tachartasan 's air pròiseactan a' cleachdadh an togalach. Tha sin dìreach sgoinneil, tha e air diofar mòr a dhèanamh fiù 's dìreach anns na beagan mhìosan a dh'fhalbh, 's mar sin tha e dìreach fiughair oirnn a bhith a' gluasad air adhart agus, you know, an ath-bhliadhna a bhith a' dèanamh barrachd agus a' cumail oirnn dìreach, tha e sgoinneil, na cothroman a tha air tighinn na lùib an togalach ùr. A thaobh atharraichean, tha mi a' smaoineachadh dìreach barrachd is barrachd a bhith a' tachairt agus barrachd is barrachd de dhaoine ann an diofar choimhearsnachdan 's ann an diofar bhuidhnean a bhith a' faighinn an cothrom Gàidhlig a thoirt a-steach dhan an obair aca. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math feumail nuair a tha seòrsa de lìonra ann de dhaoine a' dèanamh rudan airson na Gàidhlig agus 's e dìreach gum biodh e cho math barrachd de sin fhaicinn. Tha mi a' smaoineachadh, yeah, sin an aon rud, tha mi a' smaoineachadh a bhiodh dìreach math, 's e dìreach barrachd bhuidhnean a bhrosnachadh a bhith a' smaoineachadh, you know, dè 's urrainn dhòmhsa a dhèanamh a thaobh na Gàidhlig, no, you know, an urrainn dhòmhsa dìreach beagan a dhèanamh, no 's dòcha rud mòr a dhèanamh airson na Gàidhlig a thoirt a-steach dhan an obair againn. Tha Ceòlas agus Cnoc Soilleir, an togalach, caran a' sealltainn na ghabhas dèanamh mun choimheadas tu, uill, dè 's urrainn dhuinn a dhèanamh, tha e mar dhearbhadh air cho làidir 's cho math 's as urrainn do rudan a bhith, agus tha mi a' smaoineachadh gum biodh e math dìreach barrachd fhaicinn. Uill, 's e ceist inntinneach a tha sin a thaobh dè bu mhath leinn fhaicinn anns an 10 bliadhna a tha romhainn. Tha sinne an-dràsta dìreach anns a' chiad bhliadhna anns an togalach, is mar sin, Tha e uabhasach inntinneach gun teagamh a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn càit am bi sinn ann an 10 bliadhnaichean. Tha mi a' smaoineachadh gun còrdadh e riumsa ri Ceòlas dìreach gum biodh tòrr a' tachairt anns an àite seo, anns an togalach seo, gum biodh daoine a tha a' fuireach ann an Uibhist, gum biodh dìreach tòrr chothroman acasan a dhol an lùib cànain, 's a dhol an lùib an cultar. Ach cuideachd dhan òigridh, tha mi a' smaoineachadh, tha a-nis, well, tha, mar a tha mi ag ràdh, Ceòlas agus cuideachd UHI anns an togalach seo, mar sin tha cothroman mòra an sin airson an òigridh ann an Uibhist agus airson na daoine òga a bhith a' tighinn suas agus ag ionnsachadh agus a' faighinn chothroman agus a bhith caran a' cur an dreach aca fhèin air na tha iad ag iarraidh fhaicinn 's na tha iad ag iarraidh a dhèanamh leis a' chànan anns a' choimhearsnachd aca fhèin. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e sgoinneil nam faiceadh sinn barrachd dhaoine a' fuireach no a' tilleadh dha na h-eileanan 's dha na h-àiteachan dùthchail, dìreach airson a bhith a' cur ris a' ghnothach. Tha e cho math, chan fheum a h-uile duine a bhith ann am baile, agus tha mi a' smaoineachadh gum biodh e math barrachd dhaoine òga dìreach a bhith a' fuireach anns a' choimhearsnachd aca fhèin, no a' tilleadh dhan a' choimhearsnachd sin, leis an eòlas aca agus a' cur ri gnothaichean na Gàidhlig.